dulu ini saya jelaskan untuk obatnya. Jadi kalau paketan 800.000 itu kita include untuk obat minum ada 2 jenis. Saya DP-kan sekarang. Jadi besok saya kalau ini. Berarti diambil besok ini. Jam berapa ya? Besok. Mulai hubungi deh. Aku yang boleh. Silakan duduk dulu. Maaf itu saya videokan gitu. Iya. Ya nggak biasa. Iya sih, saya pakein tapi dilepas terus. Wow. Nah ini takutnya nanti itu kalau dia nggak dipakein kalau nanti jilat-jilat lukanya. Insya Allah saya di sini saya taruh di kamar. Kayaknya pengalaman sebelumnya juga begitu. Oh, pengalaman sebelumnya. Iya, emang nggak ada yang jangankan kalau dikasih kalung aja langsung dilepas dok. Kalungnya Dengan bersihkan dengan menggunakan kasa sama dikasih betadine sedikit terus dibersihkan pelan-pelan gini. Terus nanti saya bawakan tambahan salep terus dioles tipis-tipis saja sama salepnya gitu. Kalau misalkan nggak ada masalah, maksudnya semuanya kondisinya oke, lukanya sudah menutup sempurna, nggak usah dibawa kontrol nggak apa-apa. Tapi kalau misalkan udah diolesin salep kok ternyata lukanya nggak kering-kering ya, tapi jangan sampai ya, maksudnya kalau misalkan kok lukanya tambah nggak kering-kering terus kok kegigit atau gimana, nanti coba dibawa kontrol aja. itu berapa hari ya dok? Itu Untuk interval bahwa itu lukanya bagus atau tidak itu? kita masih rentan 1 minggu. Satu minggu. Cuman 1 minggu itu hanya menutup di bagian luarnya aja. Kan kita jahit ada 3 lapisan, lapisan otot atau lapisan daging, lapisan seputan, baru lapisan kulitnya. Nah kalau misalkan 7 hari itu kita estimasikan yang menutup adalah bagian kulitnya aja. Kita belum tahu kondisi jahitan di dalamnya bagaimana. Jadi lebih amannya kalau misalkan mau dilepas liarkan itu tunggu 2 minggu. Tunggu 2 minggu. Ini semasa Dona, Dona.